Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫулталӑкра 6 000 ытла ҫынна пулӑшма пултарать. Чӑваш Енре ҫемьесене нумай енлӗ пулӑшу паракан пӗрремӗш центр уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи парне. Ку уйӑхра ҫеҫ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем патне тӑваттӑмӗш хут тиев каять. Савӑнӑҫ инкеке ан ҫаврӑнтӑр. Салютпа фейерверксене ҫуртсен ҫывӑхӗнче яма юрамасть. Шупашкар агломерацийӗнчи пур муниципалитетра та хӑйӗн ӳсӗм лапамӗ пулӗ. Ҫакна пӗрлешӗвӗн мастер-планӗн концепцине тӗпе хунӑ. Кун пирки Урбан Про пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Александр Холоднов Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулсан калаҫрӗҫ. Шупашкар агломерацийӗн мастер-планне хатӗрлекен Урбан Про пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Александр Холоднов комплекслӑ аталанмалли вунӑ проектпа паллаштарчӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев вӗсене вӗҫне-хӗрне ҫитермеллине палӑртрӗ. Тӗл пулура йӑлӑма аталантарасси, Ҫӗнӗ Шупашкарти юханшыв портне хута ярасси, Муркаш тата Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенче индустри паркне уҫасси, Сӗнтӗрвӑрринчи истори центрне ҫӗнетесси пирки те калаҫрӗҫ. Вӗсем шӑпах муниципалитетсен ӳсӗм лапамӗсем экономикӑна, инфраструктурӑна аталанма май параҫҫӗ. Ку проектсене ҫитес эрнере Дом пӑнчӑ РФ пулӑшнипе халӑхпа сӳтсе явӗҫ. 2024-мӗш ҫулта Чӑваш Енре «Воин» ҫарпа спорт енӗпе хатӗрлекен центр пулӗ. Ӑна Ҫӑлтӑрлӑ лагерьте уҫма палӑртаҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата центр ертӳҫи Николай Язынин килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Ҫӗнӗ центрта 14 ҫултан аслӑрах ҫамрӑксем ҫар ӗҫне тӗпчӗҫ. Опытлӑ вӗрентекенсем вӗсене тактика тата инженери вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса парӗҫ, мина ӗҫӗн кӑткӑслӑхӗпе паллаштарӗҫ. Центрта вӗсем виҫӗ эрнерен пуҫласа виҫӗ уйӑхчен пӗлӳ илӗҫ. Аса илтеретпӗр, ҫарпа спорт енӗпе хатӗрлекен центра уҫасси пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑри Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче палӑртнӑччӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва воспитани парассинче центр пысӑк тӳпе хывмалла. Яшсемпе хӗрсем илнӗ пӗлӗве тӳрех ӗҫре усӑ курӗҫ. Ҫар ӑсталӑхне алла илни ҫамрӑксене хӑйне тата ҫывӑх ҫынсене хӳтӗлеме май парать. Ку ӗҫ ҫарпа патриотла воспитани тытӑмне аталантармалла, республикӑра пурӑнакансене хӗсметри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пулӑшмалла. Тӑван ҫӗршыв историне, халӑхсен культурине, йӑли-йӗркине, Раҫҫей ҫарӗсене хисеплеме вӗрентмелле, терӗ вӑл тӗл пулура. Ҫарпа спорт енӗпе хатӗрлекен центрӑн регионти уйрӑмне хута яма республика хыснинчен укҫа уйӑрнӑ. Инфратытӑма йӗркелесен лагерь ҫулталӑкӗпех ӗҫлӗ. Чӑваш Енре кӑҫал 35 халӑх делегацийӗ пулнӑ. Вӗсен йышӗнче Индонези Республикинчен килнӗ ушкӑн та. Вӗсем тӗп хуламӑрти предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн регион ертӳҫипе Олег Николаевпа тӗл пулчӗҫ. Индонези Республикин Раҫҫейри посолӗ Жозе Тавареш ертсе пыракан ушкӑн Релематика, Экра, Четра предприятисенче, куҫ микрохирургийӗ филиалӗнче тата чӑваш культурипе паллаштаракан вырӑнсене ҫитсе килнӗ. Ку малалла тата мӗнле енсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пултарассине палӑртма пулӑшӗ терӗ Олег Алексеевич. Экономикӑпа инвестици хутшӑнӑвӗсене тата лайӑхлатма шухӑшлӑ Индонези Республикин Раҫҫейри посолӗ Жозе Тавареш. Кунта курнӑ усӑллӑ япаласене вӑл кирлӗ тӗле илсе ҫитерме шантарчӗ. Халӗ Чӑваш Ен Индонезипе малашне еплерех проектсене пурнӑҫа кӗртессипе план хатӗрлеме шутлать. Ҫитес тӗлпулусенче вӗсене ҫирӗплетме май та пулӗ. 2024 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче Чӑваш Республикин ушкӑнӗ Индонезине кайма палӑртать. Вӗсен патӗнче пирӗн тракторсене сутассине сӳтсе явӗҫ. Килнӗ хӑнана чӑваш кучченеҫсӗр кӑларса яман. Олег Алексеевич та Индонези посолне кӗнекесем тата чӑваш тӗрриллӗ япала парнелерӗ. Индонези Республикин Раҫҫейри посолӗ Жозе Тавареш та асӑнмалӑх парнепе тивӗҫтерчӗ. Анастасия Сидорова, Милена Алексеева, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш тӗриллӗ капӑр тумтир туса кӑларать. Хатӗрсене ытти ҫӗршыва ӑсатать. Ют ҫӗрте пурӑнакан ҫынна та тӑван халӑх ӑшшипе киленме май туса парать. Кӑҫал Паха тӗрӗ пӗрлешӳ никӗсленнӗренпе ҫӗр ҫул ҫитрӗ. Пӗр ӗмӗр ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен фабрика хӑнасене уява пухрӗ. Ал тутри вӑл е капӑр тум кашни ӗҫре илемлӗ те сумлӑ несӗлсем пирӗн пата илсе ҫитерме пултарнӑ чӑваш тӗрри палӑрать. Вӗсенче халӑхӑн кун-ҫулӗ, асапӗ те телейӗ. Шӑпах Паха тӗрӗ пӗрлешӳ ӗмӗр хушши ҫак пуянлӑха упраса пынӑ, пырать те. Уявра тумтир ӑстисен чи капӑр ӗҫӗсен куравне йӗркелерӗҫ. 50-60мӗш ҫулта ҫӗленӗ япала-и е 21-мӗш ӗмӗрте вӑл хӑйӗн илемӗпе тыткӑнлать. Фабрикӑн кун-ҫулӗ 1923. 1923-мӗш ҫулта Алькеш поселокӗнче пуҫланнӑ. Шӑпах унта тӗрлӗ пусма, хатӗр-хӗтӗр туса кӑларакан пӗрлешӳ уҫаҫҫӗ. 1929-мӗш ҫулта тин «Паха тӗрӗ» ят параҫҫӗ ӑна. Ҫул хыҫҫӑн ҫул иртет. 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче ал ӑстисем тӗрӗ эрешӗсене ятарлӑ пусма ҫине тӗрленӗ. Хальхи пек эскизсем туман. 1932-мӗш ҫул тӗлне кунта 150 ҫын вӑй хурать. Тавара Европӑна ӑсатма тытӑнаҫҫӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсене те чӑтса ирттерет. Саланса кайма пуҫласан та ҫӗнӗрен вӑй илсе чечекленет. Паянхи кун вара вӑл Раҫҫейре чӑваш тумтирне, кашни кун тӑхӑнмалли чӑваш эрешӗллӗ япаласене пысӑк калӑпӑшпа туса кӑларакан пӗртен-пӗр фабрика. Асӑннӑ уявра хӑйӗн ӗҫлӗ ушкӑнӗпе Индонези Республикин Раҫҫейри посолӗ Жозе Тавареш та пулчӗ. Анастасия Сидорова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Энергетика комплексӗ ҫӗршывӑн экономика аталанӑвӗн никӗсӗ. Республикӑра 8 000 ытла ҫын халӑха ӑшӑпа тата ҫутӑпа тивӗҫтерес тытӑмра вӑй хурать. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ Чӑваш Ене малта пыракан регионсен шутӗнче пулма та май парать. Ҫулсеренех раштав уйӑхӗнче энергетика тытӑмӗн ӗҫченӗсем професси кунне уявлаҫҫӗ. Электроэнергисӗр пӗчӗк поселок та, пысӑк мегаполис та тытӑнса тӑма пултараймасть. Кунта тӑрӑшакансен ӗҫӗнчен производствӑпа ҫыхӑннӑ тытӑм, патшалӑх тата социаллӑ учрежденисем пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫлесси, кил-ҫуртсенчи ӑшӑпа хӑтлӑх ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхӗ килет. Малашне те энергипе тивӗҫтерес ӗҫе ҫӗнетсе, лайӑхлатса тӑмалла. Эпир тӗрӗс ҫул ҫинче пулнине Раҫҫей Федерацийӗн Энергетика министерстви ирттерекен пилотлӑ проекта хутшӑнни те ҫирӗплетет, терӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Республика Пуҫлӑхӗ генерацин ҫӗнӗ объекчӗсем ҫинчен те сӑмах пуҫарчӗ. Шуршӑлта ҫитес ҫул пӗрремӗш газогенераторлӑ станци ӗҫлесе каймалла. Вӑл электроэнергипе кӑна мар, вӗри шывпа та тивӗҫтермелле. Ҫавӑн пекех республикӑра хӗвел станцине те тума палӑртаҫҫӗ. Ырӑ йӑлапа тӗл пулура энергетика тытӑмӗнче яваплӑха туйса ӗҫлекенсене патшалӑх наградисемпе чысласа саламларӗҫ. Юлия Адюкова, Сергей Качинский, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре ҫемьесене нумай енлӗ пулӑшу паракан пӗрремӗш центр уҫӑлчӗ. Ҫулталӑкне кунта 6 000 ытла ҫемье тӗрев илеет. Ҫӗнӗ тытӑмӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та паллашрӗ. К 2025 году вся Россия будет вот представлена семейными МФЦ. Мы пока вот во второй волне находимся. Открываемся здесь, в Чебоксарах. Чӑваш Ен пилотлӑ регионсен шутӗнче. Ҫемьесене нумай енлӗ пулӑшу паракан пӗрремӗш центр, ҫӗнӗ тытӑм. Кун йышши республикӑра урӑх ҫук. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ҫемьесен ыйтӑвӗсене усӑллӑ та меллӗ тивӗҫтересси. Тӗрлӗ енлӗ пулӑшу паракан центра кирек епле ҫемье те килме пултарать. Кунта социаллӑ пулӑшу енӗпе тата ҫемьери йывӑрлӑхсем сиксе тухсассӑн специалистсен, психологсен пулӑшуне илме пултараҫҫӗ. Кунсӑрӑн пуҫне юридици ыйтӑвӗсене те сӳтсе явма пулать. Паллах, ҫакӑнта ачасем валли тӗрлӗ енлӗ лапамсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав лапамсенче ачасем пултарулӑха аталантараҫҫӗ. Народился Новый год, запустился стрелоход. Мы живем с тобой в веках и мгновениях. Ҫемьесене нумай енлӗ пулӑшу паракан центр пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫлӗ. Кунта тӗрлӗ тӗрев илме пултараҫҫӗ вӗсем. Электронлӑ ресурссемпе усӑ кураяҫҫӗ. Тепӗр чухне чӑнах та ҫемьере ҫавӑн пек пысӑк япала туянмашкӑн укҫа ҫитсе пымасть. Уйӑх пуҫтаратӑн, ик уйӑх, виҫҫӗ, тепӗр чухне ҫулталӑк та ҫитсе каять. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек центр уҫӑлни вӑл ҫакӑнта килсе ҫав коляскӑнах вӑхӑтлӑха укҫасӑр илсе кайма май пурри питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫитес ҫула ҫӗршывра ҫемьене халалланӑ. Эппин, ку ыйту тимлӗхрех пулӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи парне. Ку уйӑхра ҫеҫ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем патне тӑваттӑмӗш хут пулӑшу каять. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ чӑваш полкне. Транспортран пуҫласа вӑрҫӑ хирӗнче кирлӗ хатӗрсем тултарнӑ икӗ пысӑк машина ку эрнере салтаксем патне ҫитмелле. Монокулятор, ҫӗрле курмалли куҫлӑх, квадрокоптер тата ытти те пысӑк машина ҫине тиенет. «Элара» пӗрлешӳ пысӑк технологиллӗ хатӗрсем панӑ. Сунарҫӑсемпе пулӑҫсен «Канашская» пӗрлешӗвӗ 400 пин тенкӗлӗх саппас пайсемпе тата эмелпе тивӗҫтернӗ. Мӑсӑльмансен тӗп управленийӗ тата Патӑрьелӗнчи волонтерсемпе хастарсем 20 кубла метр хӑма хатӗрленӗ. Шупашкарти усламҫӑ 20 михӗ ыхра парса ярать. Пӗрле фонд чӑваш салтакӗсемпе ҫыхӑну тытсах тӑрать. Гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатма хатӗрленӗ чухне вӗсен сӗнӗвӗсене мала кӑларать. Икӗ Нива вӑрҫӑ хирӗнчи ентешсене пулӑшмаллах. Ку тиеве васкавлӑ пулӑшу тата катастрофӑсен медицинин республикӑри центрӗ Сура чӑваш полкне васкавлӑ пулӑшу машинине парса ярать. Шучӗпе ку – 16-мӗш. Ҫак таранччен шур халатлисем Атӑл батальона тата Сура чӑваш полкне 9 УАЗ тата 7 Соболь ӑсатнӑ. Центр ӗҫченӗсем вӗсене хӑйсемех юсанӑ, тӗрӗслев витӗр кӑларнӑ. Тумтир, канцеляри таварӗ, тасалӑха упрамалли, сывлӑха сыхламалли хатӗрсем. Пурӗ 30 курупка та инҫе ҫула тухать. Вӗсене Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви Мариупольти куҫӗ япӑх куракансен пӗрлешӗвне парса ярать. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Республики майсен уҫлӑхӗ. Ҫак ятпа Шупашкарти Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче республикӑри форум курав иртрӗ. Унта вӗренекенсен 700 ытла ашшӗ-амӑшӗ хутшӑнчӗ. Ҫӗрӗн формипе калӑпӑшне тӗпчеме, ӑна виҫме вӗрентеҫҫӗ. Ку енпе ӑсталӑх лаҫҫисем те пур. Укол тума хӑнӑхтараҫҫӗ. Амӑш хырӑмӗнче ача мӗнле аталаннипе паллашаҫҫӗ. 45 минутра электронлӑ конструктор пухса пӗтерме пулать. Ҫак тата ыттине Чӑваш Республикинчи вӑтам профессиллӗ тата аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртсенче пӗлме пулать. Куравра ашшӗ-амӑшне тӗрлӗ профессипе паллаштарчӗҫ. Ҫакӑн пек форумсем кирлӗ тесе шутлап-ха ӗнтӗ пире ашшӗ-амӑшӗсене пуҫтарса килчӗҫ те. Ӗнтӗ ман ачасем ҫамрӑк пулсан та, пиллӗкмӗш класа кӑна каҫ пулсан та, мӗнле калаҫҫӗ вырӑсла каласан, вода камень точит теҫҫӗ. Майпен ачасене мӗнле направленипе кайма май пуррисене майпен-майпен каласа ҫитерме пулать ача патне тесшӗн. Ҫакӑн пек выставкӑсенче тӗрлӗ вӗренӳ учрежденисем хӑйсем мӗнле ӗҫленине каласа кӑтартаҫҫӗ. Ун эпир кунта буклетсене те пуҫтартӑмӑр. Килӗшсен тата тӗплӗнрех вулатпӑр-ха ӗнтӗ. Мӗнлерех ӗҫленине кӑшта интереслӗрех, кӑсӑклӑрах тесе ҫавсене пӑхса килте тата тепӗр ашшӗ-амӑшӗсене каласа парса пӗлтеретпӗр тесе шутлатпӑр-ха ӗнтӗ. Кунта килсен паян чӑнах та куҫ алчӑрса карӗ. Ҫакӑн чулӗ пирӗн Шупашкарта ҫакӑн чуль вӗренӳ учрежденийӗ пурри ҫинчен эп пӗлмен. Мӗне кӑна вӗрентмеҫҫӗ кунта, кам пулма кӑна вӗрентмеҫҫӗ иккен. Нумай професси илме пулать ку учрежденисенче. Хальччен илтменни, курманни те пур кунта маншӑн. Ҫавӑнпа та хамӑн ачана ҫакӑнта Шупашкартах вӗренме юлма сӗнес килет. Куравпа паллашнӑ хыҫҫӑн ашшӗ-амӑшӗсем калаҫу лапамӗсенче пулчӗҫ. Унта Чӑваш Енри хальхи вӗрентӳ тытӑмне мӗнле йӗркеленипе паллаштарчӗҫ. Ҫавӑн пекех республикӑра мӗнле профессисем малти вырӑна тухни пирки каласа кӑтартрӗҫ. Ачасене ҫул суйласа илме пулӑшмалла. Пухӑннисем ҫак ыйтӑва мала кӑларчӗҫ те. Алина Сусметова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Илемлӗ ҫутӑсемпе тӳпере сирпӗнекен хатӗрсем савӑнӑҫлӑ саманта инкеклӗ туса хума пултараҫҫӗ. Хӗл кунӗсене хӑйне евӗрлӗ мыскарапа пуянлатма тӑрӑшакансем час-часах синкерлӗ лару-тӑрӑва лекеҫҫӗ. Сывлӑха сиен кӳрес мар тесен пиротехника хатӗрӗсемпе усӑ курнӑ чухне мӗн шута илмелле? Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗпе Юлия Адюкова репортер аса илтерет. Пиротехникӑна пин ҫул каяллах Китай ҫӗршывӗнче шухӑшласа кӑларнӑ. Ҫутӑ тата сасӑ витӗмӗ паракан хатӗр паян та халӑха илӗртме пӑрахмасть. Цифра технологийӗсен ӗмӗрӗнче вӗсене чылай ҫын интернетран туянма васкать. Анчах васкакан вакка сикнӗ тенине шута илсе тимлӗхе пӗрремӗш вырӑна кӑлармалла. Вӗсене ятарлӑ вырӑнсенче илме тӑрӑшмалла, суту-илӳ ҫурчӗсенче. Илнӗ вӑхӑтра вара вӗсем ҫине документсене ыйтмалла, инструкцисемпе сертификатсене. Пиротехникӑпа усӑ куриччен вара завод палӑртнӑ йӗркесемпе паллашмалла. Ачасемпе ҫамрӑксем ытларах петарда сирпӗтнӗ чухне шар кураҫҫӗ. Вӗсем пичӗ-куҫне, пӳрнисене пӗҫертеҫҫӗ. Кӑҫал пӗтӗмӗшле Чӑваш Енре пиротехника хатӗрне пула сакӑр ҫын суранланнӑ. Пиротехникӑна фейерверксене начар ҫанталӑкра, ҫиллӗ ҫанталӑкра яма юрамасть. Ача-пӑчасен хӑйсен аслисемсӗр ямалла маррине те астуса тӑмалла. Пиротехника янӑ вӑхӑтра вара пирус туртма е уҫӑ ҫулӑмпа усӑ курмалла маррине астуса тӑмалла. Пиротехникӑна вунултӑ ҫутан аслӑраххисене кӑна сутма юрать. Салютпа фейерверксене ҫуртсен ҫывӑхӗнче яма юрамасть. Вӗсемпе усӑ курмалли ятарлӑ лаптӑк Чӑваш Енре 87. Ҫак вырӑнсем ӑҫта вырнаҫнине муниципалитетсен сайчӗсенче пӗлтерсех тӑраҫҫӗ. Юлия Адюкова, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ 106-мӗш сезонӗнче ҫӗнӗлӗх кӗртрӗ. Асамлӑ вырӑнӑн пӗчӗк залӗнче куракансем юратнӑ артистсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусем параҫҫӗ, сцена ӑстипе тӗплӗнрех паллашаҫҫӗ. Хальхинче театра ҫӳрекенсемпе кам тӗл пулчӗ-ши? Хуравӗ черетлӗ сюжетра. Юратнӑ апат мӗнли? Хӑш спорт тӗсне ытларах кӑмӑллатӑр? Унччен калӑпланӑ рольсен сӑмахӗсем манӑҫмаҫҫӗ-и? Ҫак тата ытти ыйту кӑсӑклантарчӗ Владимир Семеновӑн кураканне. Чӑваш академи драма театрӗнче 1972-мӗш ҫултанпа вӑй хуракан артист вӗсем ҫине тулли кӑмӑлпа хуравларӗ. Мӑшӑршӑн питӗ лайӑх арҫын. Ман ҫирсе вӑл мӗн ҫук, ыйту ҫук. Мӗн пур ҫавна ҫиер. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Чӑваш АССРӗн халӑх артисчӗ Владимир Семенов Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ҫӗньял ялӗнче кун ҫути курнӑ. Ленинградри патшалӑх музыкӑпа кинематографи театрӗн институтне пӗтернӗ. Халӑх вара ӑна ытларах «Нарспи» спектакльти Сетнер сӑнарне чаплӑ калӑплакан пек пӗлет. Эх, Нарспиҫӗм, эп сана хам хуйхӑма пӗтерме кӑкӑрӑма чар ҫурса кӑтартӑттӑм чӗреме. Ӑнланӑн-ши эс мана? Таса, хӗрлӗ юрату сӳнмен-ши сан чӗрӳнте? Ӗлӗкхи пек пӗр тату, пӗр кӑмӑллӑ пулмашкӑн хатӗр-ши эс, савниҫӗм? Кай-кай Иванари Хӗветӗр Кушкарти Валька, «Ҫӗрпе хӗр» спектакльти Марка сӑнарӗ тата ытти те. Кашнинчех вӑл хӑйне евӗрлӗ, ӗненмелле вылянӑ та, вылять те. Ачаранах артист пулма ӗмӗтленнӗскер зала пухӑннисене спектакльсенчи монологӗсене вуласа пачӗ, хӑйӗн кун-ҫулӗпе паллаштарчӗ. Урам тӑрӑх пырать ҫу кунӗ, хӗвел тӑкӑнать тӳперен. Хӗвелӗн пайӑрки айӗнче Киоск умӗнче тӑран, йӑлтӑртатать хаҫат-журналӗ. Унта чече сан куҫусем, эсӗ унта курса кайнӑ ытарайми чиперккене. Владимир Валентинович ачаранах сценӑпа туслӑ. Ун чухне кулиса хыҫӗнче тӑнӑ чух чаршав уҫӑлнине пӑлханса кӗтеттӗм. Халӗ те нимӗн те улшӑнман, пӗлтерет Чӑваш АССРӗн халӑх артисчӗ. Ҫамрӑклах хастар пулнӑскер паян кун та ларса тӑма пӗлмест, тӑрӑшать, ӗҫлет, халӑха савӑнтарать. Хускану килӗшет пурнӑҫра. Эп ҫавӑн пек пӗр ҫӗрте ман нумай ларас килмест. Мана лекцисенчеччӗ те, эп ялан-таларан та уже капла туса Мана ларма, мана ура ҫинче тӑрса ҫӳресе мӗн тума ҫӑмӑлтарах ларассинчен. 74 ҫулти артист куракана тахҫанах тыткӑнланӑ ӗнтӗ. Паян кун вӑл «Ялта», «Эс ман чунра», «Шуйттан чури», «Эп сӳннӗ чух эс ҫун», «Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн», «Чунӑм Лиза Акулина», «Мӑнаккасем» спектакльсенче тӗрлӗ сӑнара калӑплать. Анастасия Сидорова, Алена Ларионова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Александр Беляев, Николай Иванов, Семен Андреев Совет Союзӗн геройӗсене Чӑваш Енре чылайӑшӗ пӗлет. Вӗсем пурте Елчӗк тӑрӑхӗнчен. Николай Петров Раҫҫей геройӗ те Пӑла енченех. Паттӑрсем пирки эсир Ҫӗнтерӳ паллисем кӑларӑмра пӗлме пултаратӑр. Хваттерсенче хӑтлӑ та ӑшӑ пултӑр тесен кам яваплӑ? Ҫурта ӑшӑтассипе камӑн тимлемелле? Ҫак ыйтусен хуравӗ малалла. Эпӗ вара, Алексей Зотиков, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Сирӗн ҫуртра ӑшӑ пултӑр. Ҫак сӑмах ҫаврӑнӑшне тепӗр майлӑ каласа хамӑр калаҫӑва пуҫлатпӑр. Ҫапла вара пирӗн хваттерсенче хӑтлӑ та ӑшӑ пултӑр тесен кам тата мӗншӗн яваплӑ? Ӑшӑпа тивӗҫтерекен пӗрлешӳрен пуҫлатпӑр. Урӑхла каласан, хулана кам ӑшӑ парать? Пирӗн тӗслӗхре вара ресурспа тивӗҫтерекен пӗрлешӳ Т+. ТЭЦра ӑшӑ энергийӗ йӗркеленет. Пысӑк пусӑмпа тата температурӑпа магистральлӗ пӑрӑхсемпе ӑшӑ тӗп пункта е тӳрех пурӑнмалли ҫурта ҫитет. Т плюс ӑшӑтмалли тапхӑра вӑхӑтлӑ пуҫӑнассишӗн, коммуналлӑ пуянлӑха нумай хваттерлӗ ҫурт чикки таран ҫитерессишӗн, магистраллӗ тата кварталлӑ ӑшӑ тытӑмне шанчӑклӑ ӗҫлеттерессишӗн, чи кирли вара сирӗнпе пирӗн ҫурт стени патне ӑшӑ паракан хатӗре кирлӗ пек пыртарассишӗн яваплӑ. Малалла вара коммуналлӑ пулӑшупа тивӗҫтерекенӗн, урӑхла каласан управляющи компанийӗн е ТСЖӑн яваплӑхӗ пуҫланать. Вӗсем килӗшӗве тӗпе хурса нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсакан, пӑхса тӑракан, пулӑшупа тивӗҫтерекен пӗрлешӳсем. Ҫуртра шалта ӑшӑ парасси, пурлӑха юсаса пӑхса тӑрасси, ҫурта тата инженери коммуникацине хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрлесси, вӗсене лайӑх ӗҫлеттересси управляющи компанин яваплӑхӗ ҫак. Вӑлах ҫуртри виҫмелли хатӗрсем тӗрӗс пулнине тишкерсе кӑтартусене ресурспа тивӗҫтерекен организацине парать. Пирӗн тӗслӗхре Т плюса. Энергетиксем вара ҫак управляющи компанинчен ҫитнӗ кӑтартупа счет тӑратаҫҫӗ.